Бақсы, сені көріп кел деп естігем. Менің болашағым жайлы айтар болсаң, тез өлесің. Олар осы жердің адамдары. Мен қайда жүрмін? Бұл сонда өткен заман ба? Менің тағдырым осының ішінде ме? Иә. Онда полифония барлығы, сене, онда музыка. Жетет. Мына жолаушылардың артынан деп жүр. Мына оң Алматы түгілі Шымкентке де ұқсамайды. Бұл қандай қала? Бәрі қуып кеткендей. Не сұмдық болып жатыр бұл жерде? Біздің елдің жақтастары. Ана арбада отырған оңбаған Бахадур. Ол немене бәрін өлтіре ме? Ол осы даладағы тыржанның бәрін өлтірді. Өзі ғана тірі қалды. Бұл баяғы екі қарсылас тайпаның соғысы. Саған ол нақұрыс не үшін керек? Біздің батыр ол. Бақсылар солай айтқан. Өмір жолынан адасып, шарасыз күйге тап болған жанның сергелдеңі. Әділхан Ержановтың авторлық фильмінде. Ел арнада.